Moien! Live geet et. Moien oder gudden Owend. Schéine gudden Owend. Da ginn ech mol kucken, ob ech dann och elo tatsächlech live sinn op YouTube. Jo, hei ass d'Foto. An wéi ass et mam Toun? Schéint och ze goen. Wonnerbar. Wéi vill Auer ass et elo? Oh jo, eng Minutt Verspéidung. Jo, ech hat elo nach e Zoom-Cours an et huet e bësse méi laang gedauert. Sorry. Den Alexandre ass do. Maja, da kann ech jo ufänken. Alexandre, wat fir eng Foto gesäis de do? Wou ass dat? Waars de vläit schonn eng Kéier do? Dat ass net zu Lëtzebuerg, dat ass an Europa, awer Net zu Lëtzebuerg. Moie Roby, moien Tigran, moie Wafa, moie Sarah, den Toun ass excellent, moie Gisèle, merci. Jo, wësst der wou dat ass? Nee? Ma da soen ech iech et well vum selwen fënnt een dat wuel net eraus. Also ech hunn déi Foto do och op unsplash.com fonnt an dat ass anscheinend zu Wien an Éisträich. Méi weess ech elo net. Ass dat do e Park oder esou? Wonnerschéin Rousen. Maja, dann géing ech soen, mär fänken un haut mam Programm. An zwar ass dëse Cours fir den Niveau A2-2. An do si mer elo bal fäerdeg mat der Lektioun. Mir sinn eigentlech fäerdeg mat der Lektioun 7. Awer am Buch hu se elo nach, allez, ech muss deen awer och eng Kéier weisen, do ass en. De Superstar, eise Banannejupp. Am Buch hu se zum Schluss eng kleng Widderhuelung, nennt sech dat, dat ass d'Kapitel Nummer 8, eng kleng Widderhuelung. An da proposéieren ech, datt mer dat maachen. Zack, do ass et. Also fir déi, wou d'Buch hunn, Säite 126. Juppeidi, juppeida, juppeidi, heidi, heida. Ah ja, ech däerf net sangen, ech muss oppassen. Botanesche Gaart an Italien, Sarah, e Gaart, jo, wéi gesot, zu Wien an Éisträich. Kënnt jo kucke bei unsplash.com, tippt der Vienna an, ech weess net méi. Roses oder sou, wat hat ech agetippt, Beauty oder sou, iergend sou eppes an do war dat Bild do komm. Maja, also do hutt der dann eng kleng Widderhuelung, Moie Farbot, an do steet dann, soll ech e bësse méi grouss maachen, probéiere mer mol 131. Jo, léist déi 15 Aufgaben an der Grupp. Léisen, résoudre, to solve. Ech si sécher, dass Dir dat doheem preparéiert hutt, gell? A well Dir dat preparéiert hutt, kënnt Der natierlech Ären Text dann och hei an de Video-Chat posten. A fir de Fall, wat ech mer absolut net virstelle kann, datt Der et net preparéiert sollt hunn, Der hutt warscheinlech en technesche Problem, Der hutt iergendzwou Ären Text verluer oder de Computer ass futti, dat verstinn ech éischter. Mee falls Der näischt sollt preparéiert hunn, wat ech mer wéi gesot absolut net ka virstellen, weisen ech iech den Text vu mengen anere Schüler, déi ech elo grad hat an der Zoom-Klass, an deen Text hunn ech scho verbessert. Wat steet do? Imperial Roses Gardens of Schönbrunn Palace in Vienna. Ma gesäis de. Merci Sarah. Do steet et jo. Eng ganz schéin Foto, wéi ech fannen. An dat kënnt och gutt do mat deem Jérôme Lulling, also dat ass class, also wierklech. Heaven, I mean, ah, ech däerf net sangen. Jo, also Nummer eent, Erzielt vun ärer leschter Vakanz, wou, wéini, mat wiem? An da kucken ech mer de Fichier un. Ee Momentchen, ech gi kuerz bis eraus nach eng Kéier, dass ech näischt falsch maachen. An ech muss och nach elo néitsen. Ech muss néitsen, wann ech Rouse gesinn. Mäi Gehier ass geckeg. Loco. Wann ech, wann ech do elo e Bild géif gesinn mat Äis, da wier mär warscheinlech kal. Mäi Gehier ass Matsch. Ze vill Lëtzebuergeschcoursen. Sou, jo, also wou ass dann deen Text? Hei ass den Text, jo. Blenden ech dat an, da maache mer dat, dat ass flott. Ginn ech elo eraus hei, jo do. Also erzielt vun ärer leschter Vakanz, wou, wéini, mat wiem. Punkt zwee, Wat hutt Dir haut scho gemaach? Nennt 5 Aktivitéiten. Punkt 3, Wat maacht Dir den nächste Weekend? Erzielt vun äre Pläng. A Punkt 4, Wéi ass d'Wieder haut? Wéi gëtt d'Wieder muer? Moien Eugenia, Moien Nicole, Moie Sarah, Moie Larsol, Moien Eugenia, Nicole, jo jiddereen, Moie Michèle, jo ech hoffen ech kee vergiess hunn, Moie Gisèle. Also hei ass wat de Schüler mer geschriwwen huet, ech hunn dat scho verbessert, keng Angscht. Si sinn och ganz gutt, awer maan awer och nach Feeler. Déi lescht Vakanz sinn ech a Griichenland geflu mat menger Famill. Am Summer, am Juni, fir zwou Wochen. Mir sinn op Milos gaang. Milos ass eng Insel. D'Wieder war ganz gutt. Et war ze waarm, 35 Grad. Ze waarm, also och fir hien war dat e bësse vill, 35 Grad nonstop. Sou, jo, hei sinn natierlech puer Schwieregkeeten. Sinn ech a Griichenland geflunn, mat zwee N, déi ewechfalen. Ass alles an der Vergaangenheet mat menger Famill, Dativ, ne? Fir zwou Wochen, ech hunn zum gesot fir 3 Wochen, ass méi einfach, well hien huet natierlech gesot fir zwee Wochen. Dann Fro Nummer zwee, Haut de Moien, ah do ass nach e Feeler, war ech mat mengem Bouf bei de Kannerdokter gaang. Ah, Ech géing soen, et wier besser haut de Moie sinn sinn ech mat mengem Bouf bei de Kannerdokter gaang, Beweegung, an dann duerno sinn ech mat deenen anere Kanner an de Bësch spadséiere gaang, ganz komplizéiert, mat deenen aneren, alles Dativ, an de Bësch, Beweegung, sinn gaang, Passé composé, also mat Inversioun. Ech spullen net gär, mee ech hunn och dat gemaach. Ech hunn e bësse Lëtzebuergesch geléiert an ech hu mat menge Kanner gespillt. Ech hunn e bësse Mathematik mat hinne gemaach. Voilà. Einfach kleng Sätz, tiptop. Numero 3, Fir den nächste Weekend hunn ech kee Plang. Ech hunn näischt Spezielles geplangt. Ech hunn näischt Spezielles geplangt. Ech muss nach mäi Livret de VAE schreiwen. Ech weess net, wéi dat op Lëtzebuergesch heescht. Ech hunn dat och nach ni héieren. Wann d'Wieder gutt ass, wëll ech trotzdem Vëlo fueren. Ech maache keng Party mat menge Frënn, well et nach ze problematesch mam Covid ass. Oder jo, well et ass nach ze problematesch mam Covid oder well et nach ze problematesch mam Covid ass oder wéint dem Covid-Virus. An dann, meng Schüler maachen sech et ëmmer selwer schwéier. Si, si sichen dann no Wierder, déi kee Mënsch verhält. Meng Schwéiesch oder menger Fraeschwëster, dat ass méi einfach. Kënnt och gär wéi all Weekend, dat gëtt bestëmmt nees flott. Voilà. Moien Ashit. 35 Grad ass net ze waarm, seet d'Sarah. Abee jo. Numero 4, also d'Wieder. Haut ass e sonnegen Dag. Punkt. D'Temperatur läit tëscht 22 a 24 Grad. Der kënnt natierlech och an de Pluriel setzen, D'Temperature leien tëscht, dat geet och. Et si keng Wolleken um Himmel, d'Wieder ass gutt fir spadséieren ze goen, et ass net vill Wand, an der Nuecht gëtt et méi kal. D'Temperatur fält op 13 Grad, mee et ass onbestänneg, dat heescht d'Tempera also d'Wieder wiesselt, d'Temperatur wiesselt. Muer gëtt d'Wieder net gutt, et gëtt lëfteg an d'Temperatur fält op 10 Grad. Muer reent et och. Voilà. Also dat waren dann d'Biller 1, 2, 3, 4, d'Këschten. Da komme mer elo bei de 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 beschreift d'Bild. Wou ass dat? Äh, wat ass wou? Wat ass wou? Jo. Qu'est-ce qui est où? Where is what? Wéi kommt Dir an de Cours? Beschreift de Wee. Wou wunnt Dir? Beschreift Är Uertschaft, Äre Quartier a 5 Sätz. Formuléiert Sätz am Imperativ, Kanns de mir däi Bic ginn, wann ech glift? Dir musst an d'Receptioun goen. Wat heescht dëst Schëld? Maacht e Saz mat engem Modalverb. Wat heescht dëst Schëld? Maacht e Saz mat engem Modalverb. An da kucken ech mer d'Äntwerten un. D'Sarah freet, Wat ass WAE? Jo, ech weess et och net. Vläicht kënnt déi Persoun och nach den Owend hei an den Chat a kann eis et erklären. Dat ass iergendeppes mat Acquis, Valeur oder ech weess et net méi. Dat ass eppes mat Diplomer. Et huet eppes mat Diplomer ze dinn, mengen ech mol. Jo, also um Bild gesinn ech d'Inversioun, e wäisst Bett. Iwwer dem Bett, Dativ, ass e Bild, Positioun, riets ass eng Fënster, bei dar Fënster sinn zwou Steeluuchten, Pluriel, zwou, weiblech, lénks a riets. Ech gesinn och e schwaarze Stull, Stull steet hannert dem Adjektiv, dat heescht d'Adjektiv ass Epithet, et muss deklinéiert ginn. De Stull steet virum Schreifdësch, Positioun männlech. Ech gesinn och eng Fotell, d'Fotell ass brong. Dat ass méi einfach, wann Der d'Adjektiv riets hannert de Substantiv setzt, dann ass et invariabel. De Punkt 6, Zënter dem Covid 19 maachen ech de Computer un, ech starten de Zoom an da sinn ech am Cours. Oder ech logge mech an de Zoom an. Ok, dat ass déi einfach Versioun. Mee een huet och nach méi eng schwéier Versioun gesot, Normalerweis huelen ech den Zuch bis op d'Gare, da ginn ech laanscht d'Rockhal, Beweegung, da ginn ech an d'Maison du Savoir an do ass de Cours. Duerno fueren ech, Inversioun, mam Bus oder mam Zuch nees heem. Tigran, Validation des acquis de l'expérience. Merci Tigran. Wouhier weess du dat Tigran? Äh, du war, well du waars lo net a mengem äh, Cours, a mengem Zoom-Cours. Ech ginn a geckeg. Déi lescht Vakanz, schreift den Alexandre, déi am längste gedauert huet, hunn ech doheem vum 15. Mäerz bis de 15. Juni verbruecht. Ja, merci. Moien Eugenia, jo hunn scho Moie gesot. Ah dat schéit Moie Sarah, ok Dir kennt Äech lues a lues. Dann Numero 7, jo de Schüler, ech wunnen zu Jëff. Ech hunn 10 Minutte gebraucht bis ech dat richteg geschriwwen hunn. Ech weess nach ëmmer net ob ech richteg geschriwwen hunn. Zu Wëff a zu Jëff a Frankräich. Et ass eng kleng Uertschaft mat 6.000 Bierger. Mäi Quartier ass roueg an d'Géigend ass sécher. De Bäcker an de Supermarché sinn no bäi. Dat heescht, si sinn net wäit ewech, si sinn no bäi, ils sont tout près, very close. D'Gemeng ass nëmme 500 Meter ewech. Jo. Meng Nopere sinn immens sympathesch. Voilà, donc la mairie n'est pas trop loin de chez lui. An dann den Numero 8, Gëff mer eng gutt Nott wann ech glift. Dir musst roueg sinn, sidd méi roueg, erhuelt iech, schafft manner, kuckt de Fernseh. Jo, de Schüler hat net opgepasst. Hien hat am Fong nëmme brauchen, hien hätt nëmme bräicht, hien hätt nëmme brauchen, nee, wéi ass dat scho méi? Hien hätt nëmmen, hien hätt nëmmen dës Sätz sollen an den Imperativ setzen, net elo alles. An dat ass dann, Gëff mir däi Bic, wann ech gleeft. Dat ass e Befeel. Dat ass onregelméisseg. Gitt an d'Receptioun oder am Singular eng Persoun, Géi an d'Receptioun. Numero 9, Dat Schëld heescht, Du däerfs hei net fëmmen oder Dir däerft hei net fëmmen. Numero 10, Dat heescht, Du muss hei stoe bleiwen. Dir musst Ären Auto hei stoppen. Dir musst mam Auto stoe bleiwen. Dir musst Du muss mam Auto stoe bleiwen. Dir musst mam Auto stoe bleiwen. Voilà. Hunn ech dat och gemaach. Ech wollt awer elo eppes an den LOD kucke goen. Dat ass, dat foxt mech. Dat mécht mech virwëtzeg. Ça me rend curieux. Wéi ginn ech da elo eraus? Do? Jo. An dann hei. An da ginn ech hei an LOD. An dann tippen ech do, wat, wat wollt ech sichen? Do war eppes, wat ech wollt, ah jo, stoe bleiwen. Nee, dat ass richteg. Oh, ech, ech hat elo scho gefaart, si géingen dat och erëm an engem Wuert schreiwen. Nee, dat sinn zwee Wierder, hoffen ech emol. Jo, da ginn ech awer erëm zeréck a mäin PDF-Dokument do an dann erëm hei. Jo, wat hu mer hei? Jo, dat hu mer dat gemaach, déi 10, richteg. Da kënnt 11 bis 15. Wat huet d'Persoun? Wat soll se maachen? Konjugéiert d'Verb kënnen. Wat kann een an enger Apdikt kafen? Dat ass Position, Dativ, weiblech. Nennt 8 Saachen. Dir musst e Rendez-vous annuléieren. Loosst e Message op engem Répondeur a sot firwat Dir net komme kënnt. A 15, Wéi geet et Iech haut? Wéi huet dës Aktivitéit Iech gefall? Frot och déi aner Leit aus Ärem Grupp. Also ech fannen deen Exercice ass ganz gutt fir am Zoom ze maachen, dat muss ech scho soen. Mir hunn dat zesumme gemaach an dat huet gutt geklappt. Bon, ech hat natierlech vill ze tippen, he, well ech alles opgeschriwwen hunn. Menger Fra oder meng Fra? Dat ass en duebelen Dativ. Menger Fra hir Schwëster. À ma femme her sister. Menger Fra hir Schwëster. Nee, hien hätt nëmmen dëse Saz sollen huelen oder hien hätt nëmmen dëse Saz brauchen ze huelen. Hien hätt nëmmen dëse Saz huele gebraucht. Nee, dat soe mer net, dat ass definitiv falsch. Nee, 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 nee. Hien hätt nëmmen dëse Saz huele sollen oder hien hätt nëmmen dëse, dëse Saz brauchen ze huelen. Na, dat ass komplizéiert. Bon, dann äh, den 11. Äh, also hatt huet ganz vill de Bauch wéi. Ech mengen, hatt huet eppes Schlechtes giess. Ech mengen. An dann ass awer keng Inversioun, well ech mengen, dat ass wéi en eegene Saz. Ech mengen, hatt huet eppes Schlechtes giess, hatt huet vläit de Blinddarm entzünt, hatt muss bei den Dokter goen, hatt muss an d'Urgence goen oder an d'Urgence muss, wéi soe mer, hatt muss an d'Urgence fueren oder hatt muss an d'Urgencë fueren, muss an d'Urgence goen. Ah, da ginn ech alt erëm léiwer kucken, net ech eppes Falsches soen. Urgence. Äh, Pluriel Urgencen. Nee, äh, dat ass am Singulier. Ech gouf an d'Urgence, ech weisen Iech et, voilà. Ech gouf an d'Urgence bruecht. Dann, äh. Komme mer hei nach zeréck. Hatt muss e Medikament huelen. Dann 12 an 13 kënnen, ech kann, du kanns, hie kann, mir kënnen, dir kënnt, si kënnen. Kanns du Piano spillen? Neen, ech kann net Piano spillen. An enger Apdikt kann ech vill Saache kafen. Zum Beispill Pëllen, eng Sallef, e Verband, eng Plooschter, e Sirop, en Thermometer, Desinfektiounsmëttel, Houschtkamellen, Kompressiounsstrëmp, Medikamenter. Also alles top wichteg Saachen. 14, Moien, hei ass de hei ass den XY. Ech hat e Rendez-vous dësen Donneschdeg um 7 Auer, um 19 Auer, nee dat ka jo net sinn, dann ass et jo zou, allez um 15 Auer beim Urolog. Mee ech muss alles annuléieren. Ech hunn eppes Wichteges mam Jérôme Lulling geplangt. Dat war léif, mee ech hunn du gesot, dat dee Saz ass net esou wichteg. Besser du sees, ech muss mat menger Fra an d'Urgence goen. Ah, do hunn ech Urgence, jo. Entschëllegt, ech ruffe muer zeréck, fir en anere Rendez-vous ze kréien. Äddi. An de 15 dann, Et geet mir ganz gutt, ech maachen d'Übung fir den Test ze preparéieren. Ech hunn dës Aktivitéit ganz gutt fonnt. Wéi geet et dir haut? Mir geet et alt esou. Ech sinn doheem zënter 4 Méint an ech fannen dat wierklech schrecklech, je trouve ça réellement affreux. Wéi hutt dir dës Wéi huet dir, dat ass en Dativ, wéi huet dir dës Aktivitéit gefall? Dës Aktivitéit gefält mir guer net. Jo, war ee Schüler, een Apprenant, dat heescht haut Apprenant, een Apprenant, dee war enttäuscht, deen huet déi Übung net gutt fonnt oder huet en se gutt fonnt an en huet einfach gesot, ech fannen se net gutt. Dat war déi éischt Klass. An well dir sou léif sidd an och alles sou gutt matgemaach hutt, weisen ech iech elo d'Äntwert. Ah, do sinn d'Nimm nach vun deenen aneren. Nee, nee, ech weisen iech déi net. Ça va. Mee déi sinn awer och gutt. Vläicht eng aner Kéier. Tiptop. Merci. D'Fra ass schwanger a wëll Katzen, schreift d'Eugenia. Nee, ech muss dat hei an de Screen ablenden, well soss mengen d'Leit, ech hätt do eppes erfonnt, he? Ja, dat ass richteg. Katzen ass just e bësse vulgär. Äh, super Eugenia. Hie bräicht nëmmen dëse Saz ze huelen. Ah, dat ass eppes fir den Alexandre. Hie bräicht nëmmen dëse Saz ze huelen. Nee, dat geet net, well ech schwätze vun enger Vergaangenheet. Hien hätt dëse Saz nëmme brauchen ze huelen. Hie bräicht dëse Saz nëmmen ze huelen, dat ass fir Conditionnel an der Zukunft. Oder Discours indirect, So him, hie bräicht nëmmen dëse Saz ze huelen. Ech verstinn, dass dat dech interesséiert, Alexandre, mee hei ass A22 an dat do ass Conditionnel passé mat Modalverb. Dat ass natierlech e spannende Sujet. Kanns och nach de Passiv dobäi setzen an dann hues de, dat Gesetz hätt solle gestëmmt ginn, mee well d'Oppositiounsparteien dogéint waren, hu mir dëst Gesetz net gestëmmt an dofir kënne mir elo dës Haiser net bauen. Mee wann dat Gesetz gestëmmt gi wier, dann hätte mir net bräicht net, dann hätte mir net brauchen eppes elo ze ënnerhuele fir datt elo an Zukunft dat erëm nees gebaut soll ginn. Dat sinn d'Discoursen an der Chamber. Voll ëmmer am Conditionnel passé oder am Conditionnel présent. Dat heescht ëmmer am Virtuellen. Do kanns näischt Falsches soen. Mee wéi gesot, dat ass net Niveau ACC, Alexandre. Maache mer vläicht eng aner Kéier. Alexandre schreift, Du hues selwer ugefaangen. Stëmmt, dat ass meng Schold. Wou ass de Revolver? Wéi déi kleng Kanner. Bon, also, dann hu mer dat gemaach. Huet een eng Fro? Äh, Eugenia, ech, ech géing schreiwen, äh, äh, d'Fra, äh, d'Fra, äh, muss sech iwwerginn. Well Katzen ass e bëssen, bëssen haart, bëssen, bësse krass. Mee et stëmmt. D'Fra ass schwanger. Oh nee. Excellent. Wat wëlls de do maachen? Let's check it out, Joe. Ola, ech hu vill. Ech ginn dat awer elo an LOD kucken, jo. Ob si eppes bei Katzen dobäi geschriwwen hunn. Katzen. Ah, ech war déi ganz Zäit online. Oh, Misär. Jo, also Katzen kotzen, dégueuler, vomir. To puke up. Äh. Kübelen, ja. Tousser fortement, ja. Kann et och heeschen. Mee ech hätt hei eben iwwerginn gesot. Dat ass. Si schreiwen awer net, dass dat. Ah dach, si schreiwe grossier. Ah, Gott sei Dank, hat ech dat bal net gesinn. Hei, Eugenia, grossier, do steet et. Iwwerginn. Remettre, transmettre, vomir, jo. An do steet net, wat steet do net? Do steet net grossier. Jo, richteg. Huet een eng Fro? Nee? Dann geet weider mam Buch. An zwar do, Perséinlech Evaluatioun, Säit 127, Wéi gutt kënnt Dir dat? Kräizt un. An dann, Ech kann iwwer d'Vakanz an d'Fräizäit schwätzen. Ech kann dat gutt. Ech kann dat normal. Ech kann dat net gutt. Ech ka mäi Quartier, meng Uertschaft beschreiwen. Pardon, ech kann e Gespréich beim Dokter féieren. Symptomer vu Krankheete beschreiwen an esou weider. Messagë verstoen, drop reagéieren. A wann der dat net gutt kënnt, jo, da musst der et nach eng Kéier widderhuelen. Repeat. Da geet et weider, Kapitel 8, Widderhuelungskapitel, Lauschteren. An do hu mer dann dëse flotten Text. Lauschtert d'Gespréich, kräizt déi richteg Äntwert un. An dann hu mer hei 5 Froen. A bei all Fro sinn 3 Optiounen. An da musst der déi richteg Optioun ukräize ukräizen. Den Alexandre schreift, D'Fra huet sech missen iwwerginn, wéi si héieren huet, datt d'Eugenia Katze geschriwwen huet. Wow! D'Fra huet sech missen iwwerginn oder d'Fra huet sech iwwerginn, nee, d'Fra huet sech missen iwwerginn, wéi si héieren huet, net wa si héieren huet. Wéi, dat ass an der Vergaangenheet, wéi ech kleng war. Dir sidd déi Bescht. Wéi maan ech dat da lo méi grouss? 135 probéieren ech mol. Ja, nach méi grouss. 140 ass wahrscheinlech ze grouss. Ech hoffen dir kënnt den Text liesen. An da proposéieren ech lo, dass mer dee super coolen Text eng Kéier lauschteren. Da passt der gutt op an da sot der mer, schwätzt dir zwee, jo, 187. Ech hoffen, dass dat elo klappt. Da maan ech hei aus an da maan ech den Desktop un. Lauschtert d'Gespréich. Kräizt déi richteg Äntwert un. Karin Scholtes. Salut Karin, hei ass de Marc. Salut Marc, wéi ass et? Gutt, an dir? So, du hues jo net vergiess, dat mer eis e Freideg gesinn? Natierlech net, Mee wat maache mer? Gi mer iessen oder an de Kino? Am léifsten déi zwee, mee dat gëtt e bësse vill, oder? Jo, komm mir gi léiwer just iessen. Hues du eng Iddi wuer? Ma de Jacques huet mer vun engem neie Restaurant erzielt, dee soll ganz gutt sinn. Ech hätt Loscht dee mol ze probéieren. Kléngt gutt. De Jacques ass jo e klenge Gourmet a geet dacks iessen. Wou ass dee Restaurant dann? An der Stad, hannert dem Palais an enger vun deene klenge Stroossen. Ech mengen, et ass net wäit ewech vum Musée um Fëschmaart. Do ass jo elo alles nei gemaach. Wéi heescht en dann? Beim Ginette. Do gëtt et Lëtzebuerger Kiche mat internationalem Touch. Cool, dat gefält mir. Da komm, mir probéieren en emol. Ech komme mam Auto. Soll ech dech mathuelen? Nee, dat ass en Ëmwee fir dech. Ech huelen de Bus. Mir kënnen eis jo um Knuedler treffen. Ok, um hallwer 8. Reservéiers du de Restaurant? Jo, dat maachen ech. Ech freeë mech. Ech hunn der eppes ze erzielen. Ah sou, elo hues de mech awer virwëtzeg gemaach. Haha, jo, mee du muss dech bis e Freideg gedëllegen. Oh nee, dat ass net léif. Ok dann, maach et gutt, bis dann! Bis dann, ciao! Lauschtert d'Gespréich. Hei sinn ech nees. Hallihallo, de Jérôme ass nees do. Ech hoffen, dir hutt alles richteg ugekräizt doheem, wou der d'Lektioun preparéiert hutt, well ech sinn iwwerzeegt, dass dir alles ëmmer preparéiert. An jo. Da kënnt der mer är Äntwerte jo an de Videochat setzen an ech ginn elo no der Léisung sichen. Wou ass d'Léisung? Nee, do ass d'Léisung net. Ass d'Léisung hei? Och net. Ass d'Léisung do? Léisung ass hei, voilà. Juppeidiii, juppeidaa. Sou, hei ass d'Léisung. Da weisen ech iech déi schéin. Eugenia, what's wrong mit Katzen? Krasse Wierder gehéieren enger Sprooch an déi muss een och kënne fir eng Sprooch total ze beherrsche, gell? Selbstverständlech, Eugenia. Selbstverständlech. Awer et muss ee sech och der Situatioun upassen. An wann ech lo zum Beispill bei den Emmanuel Macron invitéiert ginn an ech weess, hie war gëschter krank, da froen ech hien net, Alors, vous avez bien dégueulé hier? Dann soen ech him, Ça va mieux, vous vous sentez mieux, Monsieur le Président? Sou sinn nun emol, sou sinn d'Spillregelen. Dofir hunn ech elo e bësse misse laachen, well et och nach eng Fra ass, déi dat schreift. Wann dat elo e Mann geschriwwen hätt, oh Mamm, da wier et, oh, schrecklech. Mee et ass grammatikalesch ganz richteg, ech hu just stilistesch Bedenken. J'ai seulement des réflexions stylistiques, on dit comme ça, sur le style. Den Alexandre schreift, De Geniard huet säi klassesch philharmonesch philharmonesch en Image, e schéinen Image, e schéint Image, säi klassesch philharmonescht Image vu sech fir ëmmer zerstéiert. Hatt hätt jo elo kéinte schreiwen, Jo, ah sou, ech wousst dat net, kee Problem. Mee hatt insistéiert. Léisungen, hei si se. Also, wat maachen d'Karin an de Marc e Freideg? Si ginn iessen. Wien ass de Jacques? Mir wëssen et net. Wat mécht de Jacques gär? Hie geet gär gutt iessen. Wou ass de Restaurant? Beim Ginette. Ja, Ginette ass e weibleche Virnumm an de weibleche Virnumm ass sächlech. An enger Gaass hannert dem Palais. An dann, fueren de Marc an d'Karin zesummen an d'Stad? Nee, si fueren net zesummen an d'Stad. Voilà. Schubidu. Ah, elo schreift d'Eugenia, et war just e Witz. Ja, dat ass natierlech och ëmmer eng Méiglechkeet. Ech kéint zum Beispill hei ganz schlëmm Saache soen an dann herno soen ech, et war just e Witz. An da soen d'Leit, oh, kuck mol hei de Jérôme Lulling. De Jérôme. Jo, also et war just e Witz. An da geet et weider mat deem nächste Witz. Sorry, dat war och just e Witz. Jo, mam Buch. An zwar erëm en Dialog fir ze lauschteren, an zwar den Nummer 188. An do hutt der 3 Meteosbiller. Den 19. Juli, den Ah, et ass ëmmer den 19. Juli, 19. Juli, 19. Juli, ok. An da moies, mëttes, owes 22 Grad, 25 Grad, 18 Grad, 25 Grad, 28 Grad, 22 Grad, 25 Grad, 32 Grad, 18 Grad. An eng Kéier schéngt d'Sonn, eng Kéier ass et bedeckt, eng Kéier schéngt d'Sonn e bëssen, eng Kéier reent et. An Mir wëssen dat, schreift den Alexandre. Mir stiechen dech mat klenge Witzer un. Een ustiechen, contaminer. Maja, da lauschtere mer elo den 188, an dat ass kee Witz, 188, do bass de. An da maan ech hei erëm den Toun aus. Lauschtert den Dialog a kuckt d'Biller. Wat fir e Bild passt? Kräizt un. Ech freeë mech op eisen Ausfluch muer. Jo, ech och. Hues du scho gekuckt, wéi d'Wieder gëtt? Majo, kuck hei, muer de Moie soll et schéi sonneg sinn a scho 25 Grad. Jo, mee mëttes komme Wolleken op an et gëtt bestëmmt schmeier. Oh mei, dat gëtt bestëmmt dann en Donnerwieder. Dat soen se hei och. An da ginn d'Temperaturen och nees erof. Jo, mee bis dohi si mir bestëmmt och schonn erëm doheem. Hoffentlech! Lauschtert den Dialog a kuckt d'Biller. Ech hoffen et huet geklappt an dir hutt dat richtegt dann ugekräizt. 188 an da kënnt den 189. Lauschtert wier okay. Mä elo ech mol op deen 188 an da gi mer äh, hunn ech den 189? Jo, deen hunn ech do, jo. Da gi mer elo erëm zeréck hei an eise äh, Gaart mat de schéine Rousen an da ginn ech d'Léisung sichen. Déi ass dann äh, wou ass d'Léisung? Ah sou, dat ass ëmmer do wou se, wou een am mannste mengt. Nee, och net. Och net, och net. Sou. Äh, do ass d'Léisung. Ah, sou einfach hunn ech dat gemaach, okay. Dann äh, weisen ech Iech d'Léisung. Tata. Also, et ass dat heite Bild. Ha? Moies 25 Grad, mëttes 32 Grad an owes 18 Grad. Dat hutt der selbstverständlech dann gutt preparéiert doheem. An da gi mer erëm zeréck an eist Buch. Voilà. An den Numero 3 dann. Jo, do ass e klenge Problem mam Drock. Ech weess net firwat. Dat ass, geet awer elo net méi grouss. Muer reent et, richteg, falsch. Et schneit eventuell am Éislek. An dann déi do Zeil, déi geet hei, An der Nuecht fréiert et, moies kann et blëtzen an donneren, d'Temperature klammen iwwer 18 Grad, an der Nuecht bleift et dréchen a kloer. Da lauschtere mer den 189. Sidd der nach do? Jo. Schmier Ech weess net, ob dat Schmier war. Dat war éischter schmeiereg. Ech gi mol kucken an den LOD. Jo, wou ass deen dann? Dee misst jo dann och, wann ech elo hei erausginn, jo, LOD, schmeiereg. Schmeier. Dompeg, lourd, étouffant, orageux, close, muggy, sultry, thundery. Schmeiereg. Bueno, an dann, wou wollt ech elo goen? Jo, ech wollt Iech dee Fichier elo lauschtere loossen. Jo, ech wollt Iech dee Fichier elo virspillen. Ah, hei geet nach weider. 3, En Dënschdeg reent et de ganzen Dag, owes leien d'Temperature bei maximal 14 Grad, an der Nuecht ass vill Loft. Dann maan ech hei aus. Lauschtert d'Wiederprevisiounen a liest d'Sätz. Ass dat richteg oder falsch? Kräizt un. Eent. Muer gëtt et am Allgemenge gro an naass, moies kann am Éislek e bësse Schnéi falen. D'Temperature leien tëschent engem a 5 Grad. Nuets falen d'Temperaturen dann nees ënner Null. Lauschtert d'Wiederprevisiounen a liest d'Sätz. Ass dat richteg oder falsch? Kräizt. Zwee. Am fréie Moien ass et liicht wiesselhaft mat lokale Schaueren oder Donnerwiederen. Am Laf vum Dag weist d'Sonn sech awer ëmmer méi dacks an d'Temperature klamme bis op 18 Grad. D'Nuecht bréngt eis gréisstendeels stärekloert Wieder. 3. En Dënschdeg ass et wiesselhaft an et ass mat Reeschaueren ze rechnen. Dagsiwwer gi maximal 14 Grad erreecht. Owes an an der Nuecht bleift et gréisstendeels dréchen. D'Temperature leie bei ronn 10 Grad an et bléist e staarke Südwestwand. Lauschtert d'Sätz. Wat héiert Dir? Ah, lo hat ech bal Feeler gemaach, jo. Also elo hu mer déi Sätz da gelauschtert an dann hutt Der dat doheem jo och preparéiert an richteg ugekräizt. An da gi mer eis elo d'Léisung ukucken. An d'Léisung, déi ass hei. Juppi. Also, beim eent ass muer reent et, ass richteg. Et schneit eventuell am Éislek. An der Nuecht fréiert et, dat ass richteg. Am zwee moies kann et blëtzen an donneren, richteg. D'Temperature klammen iwwer 18 Grad, falsch. An der Nuecht bleift et dréchen a kloer, richteg. An den Numero 3, En Dënschdeg reent et de ganzen Dag, falsch. Owes leien d'Temperature bei maximal 14 Grad, falsch. An der Nuecht ass vill Loft, richteg. An den Alexandre, hie schreift hei, dat ass d'Realitéit zu Lëtzebuerg, wann et e Mann wier, dee Katze gesot hätt, wann et e Mann gewiescht wier, Conditionnel passé, dee Katze gesot hätt, richteg, Conditionnel passé, hätt de Jérôme dat esou guer net, dann hätt de Jérôme dat guer net bemierkt. Ma Katzen ass scho brutal. Ähm, ja, doriwwer kann een natierlech elo philosophéieren. Ähm, Dir sollt fir Är Rechter kämpfe fir déi krass Wierder benotzen ze kënnen. Jo, an den Alexandre huet sech selwer verbessert. Jo, dat ass eben den Trick, gell? Wann s de jonk bass, da bass de voller Energie an da verstees de dat vläicht och net esou richteg. Wéi gesot, et muss ee sech der Situatioun upassen. Ech kann hei och lo net alles maachen a soe wat ech wëll. Ech kann zum Beispill meng Kap net ausdoen. Dat ass e Witz. Dat ass alles e Witz. A killing joke. Jo, bueno, dann hu mer dës herrlech Säit gemaach an da gi mer elo zeréck an eist wonnerbart Buch. An zwar kucke mer do de Punkt 4. Lauschtert d'Sätz, Wat héiert Dir? En Uerder, eng Opfuerderung, e Verbuet, e Rot oder eng Erlabnis? Kräizt un. An do hutt Der 10 Sätz an hei hutt Der Uerder, Opfuerderung, Verbuet, Rot, dat ass e Conseil, oder eng Erlabnis, une autorisation. Ha, wat héiert Dir? An da lauschtere mer, dat ass den Numero 192, an da maan ech hei mäi Mikro erëm aus. Lauschtert d'Sätz. Wat héiert Dir? En Uerder, eng Opfuerderung, e Verbuet, e Rot oder eng Erlabnis? Kräizt un. Eent. Hei däerft Dir net parken. Zwee. Dir sollt net esou fetteg iessen. Dräi. Hei däerft Dir Musek lauschteren. 4. Et ass verbueden, Wäsch um Balcon opzehänken. 5. Géi dach bei den Dokter, wann s du ëmmer Bauchwéi hues. 6. Fuert déi zweet Strooss lénks an dann direkt riets. 7. Wann s de de Bauchwéi hues, solls de e Kamillentéi drénken. 8. Dir kënnt gär Froe stellen. 9. Stitt endlech op, Kanner! 10. Stellt roueg Froen, genéiert iech net. Lauschtert d'Sätz. An d'Eugenia huet sech ëmmer nach mat deem flotten Thema, mee de Jérôme huet am Fong Recht, ech wäert net Katze beim Grand-Duc benotzen oder soen. Voilà, alles verstan. Dann weisen ech iech d'Léisung. Also, voilà. De Saz eent, dat ass e Verbuet, de Saz zwee e Rot, de Saz 3 eng Erlabnis, de Saz 4 e Verbuet, de Saz 5 en Uerder oder eng Opfuerderung, déi si weiblech op ung, 6 en Uerder, 7 e Rot, 8 eng Erlabnis, Autorisation, 9 en Uerder an 10 och nees en Uerder. Bravo! Wéi vill Auer hu mer? Oh, mir hunn nach Zäit fir den nächsten Exercice. Do sinn der e ganze Koup nach. Ech weess net, ob mer déi ganz Säit packen. Dat kucke mer mol. Äh, déi nächsten Exercice, wat ass dat? Lauschtert d'Messagen um Telefon an notéiert d'Thema mat zwee Stéchwierder, deux mots-clés. An dann hu mer hei äh, fënnef äh, Messagen, 193 bis 197. An da kënnt der hei äh, äh, Wat schreift den Alexandre do? Vre, vre, Ah, okay, Verbuet. Ah, du hues opgepasst. Rot. Ah, du muss ëmmer esou klenge ee Buschtaf. Verbuet, Rot, Erlabnis. Merci fir d'Matschaffe, jo. Also, wéi gesot, 193, da lauschtere mer. Mensch, hei, ah. Lauschtert d'Messagen um Telefon an notéiert d'Thema mat zwee Stéchwierder. Eent. Moien, hei ass Conzemius. Ech hunn Är Annonce an der Zeitung gesinn. Mir sinn un der Wunneng zu Dikrich interesséiert. Kënne mir se eng Kéier kucke goen? Rufft mech wann ech glift zréck um 6 71 78 92 31. Zwee. Bonjour, hei ass d'Madame Gales. Ech hu Rendez-vous um 11 Auer. Ech wollt Bescheed soen, datt ech leider net komme kann. Mäi Meedchen ass krank. Ech melle mech fir en anere Rendez-vous. E schéinen Dag. 3. Gudde Moien, mäin Numm ass Polfer. Mir haten e Flyer vun Ärer Crèche an der Boîte. Wier et méiglech, nach e puer weider Renseignementer ze kréien? Dir kënnt mech gär uruffen oder mir e Message loossen, wéini ech Iech erreeche kann. Meng Nummer ass 6 81 22 08 63. 4. Bonjour, ech géing gär en Dësch reservéiere fir muer den Owend um 8 Auer. Mäin Numm ass Pirson, P-I-E-R-S-O-N. Kënnt Dir mir dat confirméiere wann ech gelift? Meng Handysnummer ass 6 41 15 05 61. Ah jo, mir sinn zu 5. Merci. 5. Bonjour Madame Calmes, hei ass d'Sekretariat vum Dokter Schanen. Kéint Dir eis wannechglift zréckruffen? Et geet ëm de Rendez-vous fir Ären IRM. Merci, e schéinen Dag nach. Lauschtert d'Messagen nach eng Kéier an äntwert op d'Froen. Eent. Lauschtert d'Messagen nach eng Kéier an äntwert op d'Froen. Eent. Moien, hei ass Conzemius. Ech hunn Är Annonce an der Zeitung gesinn. Mir sinn un der Wunneng zu Dikrich interesséiert. Kënne mir se eng Kéier kucke goen? Rufft mech wann ech glift zréck um 6 71 78 92 31. Zwee. Bonjour, hei ass d'Madame Gales. Ech hu Rendez-vous um 11 Auer. Ech wollt Bescheed soen, datt ech leider net komme kann. Mäi Meedchen ass krank. Ech melle mech fir en anere Rendez-vous. E schéinen Dag. 3. Gudde Moien, mäin Numm ass Polfer. Mir haten e Flyer vun Ärer Crèche an der Boîte. Wier et méiglech, nach e puer weider Renseignementer ze kréien? Dir kënnt mech gär uruffen oder mir e Message loossen, wéini ech Iech erreeche kann. Meng Nummer ass 6 81 22 08 63. 4. Bonjour, ech géing gär en Dësch reservéiere fir muer den Owend um 8 Auer. Mäin Numm ass Pierson, P-I-E-R-S-O-N. Kënnt Dir mir dat confirméiere wann ech gelift? Meng Handysnummer ass 6 41 15 05 61. Ah jo, mir sinn zu 5. Merci. 5. Bonjour Madame Calmes, hei ass d'Sekretariat vum Dokter Schanen. Kéint Dir eis wannechglift zréckruffen? Et geet ëm de Rendez-vous fir Ären IRM. Merci, e schéinen Dag nach. 5. Bonjour Madame Calmes, hei ass d'Sekretariat vum Dokter Schanen. Kéint Dir eis wannechglift zréckruffen? Et geet ëm de Rendez-vous fir Ären IRM. Merci, e schéinen Dag nach. Lauschtert d'Messagen nach eng Kéier an äntwert op d'Froen. Nee, net nach eng Kéier. Dat geet elo duer. War ganz interessant. Ech hoffen, Dir hutt alles richteg ausgefëllt. Ech gesinn hei eise gudde Kolleg, den Alexandre, huet alles hei mat ausgefëllt. Dat ass jo ganz bemierkenswäert. An da kucke mer eis hei elo dann d'Léisung un. Voilà, also Message 1, Wunneng, Dikerech, Visitt. Message 2, Annulatioun, Rendez-vous, krankt Kand, nächste Rendez-vous. Message 3, Renseignementer, Crèche. Message 4, Reservatioun, Dësch, Fro no Confirmatioun. A Message 5, Dokter, Rendez-vous, IRM. An dann hu mer de Punkt 6, Message 1, Wou ass d'Wunneng zu Dikrech? Vu wou kënnt Vu wou vu wou ah vu wou kennt, jo Jérôme, du muss richteg liesen, vu wou kennt den Här Conzemius d'Offer? Aus der Zeitung, donc oh meng meng Binetti stéiert, sorry. Where does Mister Conzemius know the advertisement from? D'où est-ce qu'il connaît, kennen, où est-ce qu'il connaît l'offre? Aus der Zeitung. Firwat annuléiert d'Madame Gales de Rendez-vous? Hiert Meedchen ass krank. Wéini ass deen nächste Rendez-vous? Mir wëssen et net. Message 3, Vu wou huet den Här Polfer d'Telefonsnummer vun der Crèche? Vun engem Flyer aus der Boîte. Wat soll d'Personal aus der Crèche maachen? Si sollen hien zeréckruffen oder e Message loossen. An dann de Message 4, Fir wéini reservéiert d'Madame Pierson en Dësch? Fir deen aneren Dag owes um 8 Auer. Fir wéi vill Persounen ass den Dësch? Fir 5 Persounen. An de Message 5, Wie rifft der Madame Calmes un? D'Sekretariat vum Dokter Schanen. Firwat soll si zeréckruffen? Wéinst hirem masculin pour son rendez-vous pour l'IRM, wéinst hirem Rendez-vous fir den IRM. Dat war et dann fir haut. Ah, dat sinn d'Léisungen. Oh, sorry, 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 sorry. Ech kucken dann séier d'Buch. Wat maache mer dann d'nächste Kéier? Hu mer awer vill geschafft fir haut. Ginn ech mol erëm d'Kamera umaachen. Sou. Wat maache mer fir moar? Äh, moar, dat ass jo dann, dat hei ass da fir den Donneschdeg. Ja? En Donneschdeg, maachen e bësse méi kleng, Jérôme, ech gesi jo net alles. Sou. Äh, nach méi kleng, ech wëll déi ganz Säit gesinn. Äh, wéi geet dat dann? Nach méi kleng, nach méi kleng. Liesen, wat musst der dann do maachen? Hutt der 3 Profiller an da musst der kucken, äh, wat fir eng Annonce passt bei wat fir e Profil. An dann hei liest Textabschnitter, wéi komme se der Rei no? Da musst der se an déi richteg Rei setzen. Liest de Bréif nach eng Kéier, kräizt déi richteg Äntwert un. Oh, dat ass jo flott. Schwätzen. Dir plangt e Weekend zu 3. Liest d'Iddie vun de Persounen A, B an C an diskutéiert d'Pläng fir de Weekend. Maacht och esou e Gespréich. Liest déi verschidde Situatioune fir eppes um Telefon ze froen. Spillt Dialoger um Telefon zu zwee. Dat ass och e flotten Exercice, jo. An dann kuckt d'Fotoen a beschreift d'Leit, wéi am Beispill. Wéi gesinn d'Leit aus? An do sicht e speziellen Datum an Ärem Agenda vum leschte Joer. Notéiert, wat deen Dag geschitt ass. Erzielt 4 oder 5 Leit, wat geschitt ass. Dat ass de Passé composé. An dann hu mer nach e Schreifexercice. Dir organiséiert eng Party, schreift eng Invitatioun. Hey, an nach een, ech mengen, dat ass och elo dee leschten. Kuckt d'Biller, wat ass geschitt? Schreift d'Geschicht. Kënnt der hei d'Geschicht dobäi schreiwen. Jo, an dann ass et fäerdeg. Also, dat kënnt der dann fir en Donneschdeg preparéieren. Wou ware mer elo stoe bliwwen? Säite 131. Nee, do ware mer stoe bliwwen, jo. Do hu mer gemaach, also d'Säit 130 bis 134. Déi kënnt der dann doheem fir en Donneschdeg preparéieren, op d'mannst zwou, dräi Säiten. Den Alexandre schreift hei eppes iwwer de Grand-Duc an d'Grande-Duchesse, an dat liesen ech net vir. Jo, an dann, et ass net dee selwechten Dokter Schanen am Text, bei deem s du deng Dissertatioun gemaach hues, däin Doktorat, däi PhD. Ech weess et net, ech sinn net Dokter, ech sinn net Auteur vun dësem wahnsinnege Buch an ech weess net, wat d'Auteuren inspiréiert huet, fir deen Numm ze wielen. Mee Schanen ass e ganz heefegen Numm hei zu Lëtzebuerg. Schanen. Bueno, una demanda, una pregunta, Wapros? Nee, alles verstan. Da ginn ech zeréck a mäin Haaptmenü mat där wonnerschéiner Foto an ech maachen de Banannejemp. Uhu, Banannejemp, Banannejemp, Banannejupp, Banannejoss. Ech wollt net, a bah, gëtt, gëtt déi vill, also dat ass jo eng ganz Famill. Mee elo ruffen ech de Banannejupp, hein, hie war vun Ufank un dobäi. Allez, rufft alleguerten nom Banannejupp. Eent, zwee, dräi, Banannejupp! Voilà, do ass en. Dat war et fir haut, léif Frënn. Ei, a pünktlech 10 Auer. Genee, 15 Juni 2020. Ech soen Iech villmools Merci, datt der ëmmer nach hei matmaacht, dat ass fantastesch. Kuckt Iech vläicht och meng Säiten un, hä? Waart, ech weisen Iech déi awer nach séier, meng Internetsäiten, bëssen, bësse Reklamm maachen. Grammaire.lu Ah maja, ech ka jo och esou Reklamm maachen. Ech hunn dat jo hei super esou. Exercice.lu a Grammaire.lu. Wat wëlls de méi? An hei hutt der et och. Voilà, de Superjhemp, ech huelen e mat. Grammaire.lu, e fënnt dat och flott. Do ass e Videoclip, deen erkläert Iech, wéi dat funktionéiert. Da kënnt Der all déi verschidde Saachen doheem trainéieren, fir déi Themen, fir déi et schonn e Link gëtt. Wann et nach schwaarz ass, dann hunn ech nach näischt dobäi geschriwwen. An normalerweis ass dann och ëmmer e klengen Test dobäi. A wann Der net genuch. domadder hutt, da kënnt der och nach exercice.lu kucken an do fannt der och hei alles voll. Ech hunn en neie Video gemaach, en neie Museksvideo-Quiz an do hutt der Grammaire, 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 Grammaire. Voilà, chers amis. Gär geschitt, Nicole. Au revoir, bis nächste Kéier. Merci, Tigran. Bis moar. Au revoir, Gisèle. Ech hunn nees nei Saache geléiert. Dank iech. Bis geschwënn. Ma gär geschitt, Eugenia. Sarah, villmools Merci fir alles. Bis muer um 9 Auer. Schlof gutt. Alles richteg. Dir sidd déi Bescht. Moar ass Dënschden, jo, 21 Auer, dann ass Niveau A1 2 an Niveau A2 1. Ok? Esou, Banannejemp, lo däerfs de erëm, Banannejupp, lo däerfs de erëm goen. Super. Ass dat net.